Hey guys. Nata sa Poblacion River karon, mga ligo ta ninyo. Let's go! Oh! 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 Let's go guys! Nata sa Poblacion River. Forever! Let's go! Gigit yung buang. Okay na. Putlar ko tatanong na stand. Sagi, ato pang gitarong katong kamera guys. Sa ubos gyud, ubos yun. Dire? Ubos yun, sige. Dire? Katog katog ka nasanga. Kani uno sanga ba? Gaya, kaligoy. Ligo na